usu, et see on selle kasuks. Ja ma räägin täna sulle aluselise tõe seoses tervemisega. Ja selle pealkirjaks on ta läkitas neile oma sõna ja parandas nad. See on üks kirjakoht tegelikult, ma arvan, sa tead seda piiblis. Ta läkitas neile oma sõna ja ta parandas nad. Ja ma tegin kõigepealt lahti Luuka evangeeliumi 5. peatüki ja 1. salmi. Igal sa otsid, annan sulle nagu üldise pildi, kui me hakkame siin Tervenduskoolis uurima neid tervemise teemasid, mis selle kõige eesmärk on eelkõige istutada meisse kõigisse usku. Et kui sa peaks olema haige, sa võiks saada terve või kui sul ongi juba asjad korras, et sa võiksid püsida tervena. Et sa võiksid püsivalt olla terve. Ja samas, et see sõna võiks minna ka meie kaudu paljudele teistele välja, kui meil on alusprintsiibid paigas, siis me saame ka teisi õpetada, teisi julgustada. Ja sageli on meil vaja korrata teatud asju ja need saaksid meisse istutada. Üks asi, mis ma olen viimase ajal väga palju märganud või näinud, et see väga oluline tegelikult on see, et me vahel ka kristlastena unustame mõningad tõed ära ja ta on lihtsalt meil, nagu öeldakse, mälus, aga nad ei ole meie südames. Ja mälus olev Jumala sõna ei pruugi muuta sinu elu, sest Piibel räägib sellest, et see peab jõudma sinu südamesse, siis ta on sulle ravimiks. Et see, mida sa mäletad varasemast perioodist, ei pruugi sinu elu veel muuta. Aga see, mis on su südamest, see on see, mis muudab su elu. Nii Luuka evangeeliumi 5. peatükk 1. salmis. Ütleb, aga sündis, kui rahvas tema juurde tungis, Jumala sõna kuulama ja ta seisis Genesareti järve ääres. Nüüd esimene element, mis on üks väga oluline asi selleks, et Jumala sõna võiks hakata midagi sinu elus tegema, meil on vaja ühte järele andmatut, ühte, võiks öelda, peale tungivat mentaliteeti. Ta kasutab huvitavad sõna siin, et tema juurde tungisid inimesed Jumala sõna kuulama. See on üks asi, millest on tänasel päeval tegelikult kindlasti ka kogudustes ja kristlaste seas puudus. On see sama mentaliteet, et inimesed tungiksid Jumala sõna kuulama. Mõni ütleb, kui Jeesus isiklikult oleks kohal, siis ma ka tungiks võib-olla kohale. Nüüd, küsimus ei ole selles tegelikult. Nad tulid Jumala sõna kuulama, nad ei tulnud mitte Jeesust kuulama, nad tungisid Jumala sõna kuulama. Ja me ei saa tulla, nagu öeldakse ühele koosolekule, ainult sellepärast, kes seal kõneleb. Me peame tulema sinna, mida seal kõneleb, sellepärast, ehk siis Jumala sõna pärast. Sest kui me tuleme ainult inimeste pärast kohale, siis meie motiivid ja meie hoiakud võivad olla valed ja see sõna ei pruugi toota seda, milleks ta on lätitatud, teha seda, milleks ta on lätitatud. Sest et mingil hetkel võib juhtuda see, et me pettume inimestes või meie ootused inimeste suhtes ei saa täidetud. Aga kui me paneme Jumala sõna suhtes teatud ootused, mis Jumal on paika pannud, siis need saavad ka täidetud. Me ei pea pettuma. Me võime inimeste suhtes pettuda ja võime arvata, et inimene peaks tegema seda, teist või kolmandat, aga Jumala sõna on see, ta teeb seda, milleks ta on läkitatud. Niisiis, me näeme, et nad tungisid Jumala sõna juurde, nad mitte lihtsalt ei tahtnud kuulata, vaid nad tungisid lausa kohale, et kuulda Jumala sõna. Nüüd vaatame siin samas lõksu edasi. Luuka 5.15 ütleb niimoodi, aga sõnum temast levis laiemale ja palju rahvast tuli kokku teda kuulama ja temalt tervist saama tõvedest. Need on need kaks fraasi tegelikult, mida ma täna hästi palju korutan, need kaks asja, mis ta siin mainib, on see, et nad esmalt tulid Jumala sõna kuulama ja siis nad tulid terveks saama. Ja siis nad tulid Jumala sõna esmalt kuulama ja siis nad tulid terveks saama. Niisiis, millegipärast on sageli paljude kristlaste puhul see pilt teistpidi kujunenud. Et kui inimestel on mingi terviseprobleem, siis nad tahavad kohe saada terveks. Miks pärast? Osalt see on sellepärast, et tänapäeva ühiskond on suhteliselt tarbija keskne. See on siis see, et tegelikult inimeste tarbimisharjumuste ja meeldivuste põhjal tehakse asju.
Ja äris käib see väga sageli niimoodi. Saame aru näiteks, ma toon ühe kõrvalt hüppe üle. Paljud asjad, mis poes müüakse, mis iganes toidupoes või mujal, ei ole alati niivõrd selle jaoks seal müügil, et need oleksid sulle vajalikud ja kasulikud. Vaid on sageli müügil seal sellepärast, et nendega on võimalik kasumit toota. Mis vahe seda? See on suur vahe tegelikult. Näiteks kõik asjad, mis toidupoes on, ei ole sulle kasulikud ja vajalikud. Ma mõtlen neist asjadest on seal sellepärast, et nendega on võimalik kasumit toota. Nendega need müüvad hästi ja nad meeldivad inimestele ja toodavad sellepärast ka kasumit. Kas siis inimestele meeldimine ei ole siis alati kasulik? Inimestele meeldimine ei tähenda seda, et see on inimesele kasulik ja vajalik asi. Samamoodi on tegelikult väga paljude muude esemete ja asjadega ka, et alati ei ole niivõrd inimesele kasulikud asjad, vaid on lihtsalt sellepärast, et on teatud elemendid, teatud asjad sinna sisse pandud, et need tekitavad inimestest põnevust, naudingut ja tahavad need asju osta, kui see neile kasuks. Nüüd ma olen tagasi selle sama mõtte juurde tegelikult. Nii, ma räägin natuke siia vahel sellest toidust ka. Sellisest toiduga ütleme ka, kui sa mõtled selle peale isegi, mis toidukohad, söögikohad on nagu Eestis mingil määral populaarsust kogumas ja üldiselt saavad ka rahaliselt hästi hakkama. On sageli just need, mis müüvad suhteliselt väheväärtuslikku toitu, ehk siis niinimetatud kiirsöögikohad. Me ei ütle, et ainult nemad, aga ütleme, see on väga tõsiselt peale pressimas ja mõjutamas seda, sest et see tegelikult meeldib teatud kontingendile. Ja kõige kurvem selle asja juures on see, et millegipärast lapsed on need, kes on sellesse kõige rohkem tõmmatud ja see toodab ühe treeningu neis. See tähendab seda, et läheb umbes 10 aastat mööda ja mingi väga arvestatav põlvkond on juba treenitud sööma teatud tüüpi toitu, mis ei ole alati kasulik, aga mis on tegelikult hea müüa, kerge teha ja kiiresti kasumit saada. Sellepärast ongi tegelikult palju ärid suunatud just ka selles mõttes, et sihtida välja lapsed, nad kätte saada, neid valmistada ette, et nad tulevikus suuremaks kasvades sööksid edasi seda oma asja ja siis nendele on võimalik seda maha müüa ja selle kasumit toota. Ega siis äri ja firma ei ole selles mõttes huvitatud rahva tervisest või heaolust või tervislikkusest. Selle võib üldse ära unustada. Sellest enamus neist ei ole huvitatud. Nad on huvitavad kasumist, nad on huvitavad heast sissetulekust, aga sellepärast tegelikult nüüd tagasi. Nüüd, et inimesed on sageli harjunud sellega, et nad peavad saama seda, mida nad tahavad ja sellisel viisil, nagu nemad tahavad, nagu neile meeldib. Aga me peame aru saama, et Jumal on pannud teatud printsiibid paika ja me peame neid printsiipe järgi ja siis me saame sellest osa, mida Jumal on paika pannud. Et me saame Jumala käest seda, mida tema tahab meile anda ja sellisel viisil, nagu tema tahab seda teha meile. Tervenemisega täpselt samamoodi. Meie ei saa ette kirjutada, kuidas meie tahame tervenemist saada, vaid Jumal on selle ette kirjutanud ja me peame järgima tema juhiseid ja saame tema juhistele vastavalt sellest osa. Ma ei taha sellega öelda, et Jumal ei tahaks meile seda anda, aga on teatud printsiibid. Ja nende printsiipide hulka on see sama, et esmalt meil tuleb kuulda Jumala sõna ja siis me võime saada terveks. See on see printsiip, kuidas paika on pandud see asi. Vaatame veel ühe kirjakoha, mis viitab ka samasuguse situatsiooni, ka nõks vähemalt edasi. Luuka 6.17. Ütleb niimoodi. Ja nendega ta astus alla ja jäi peatuma lagedale paigale ja seal oli suur hulk tema jüngreid, Jeesuse jüngreid ja kogu Kuudamalt Jeruusalemmast ning Tüürose ja Siidoni rannamaalt suur rahvakogu, kes oli tulnud teda kuulama ja ennast laskma parandada oma haigustest. Ja ka need, keda röödad vaimud vajasid, said terveks ja kõik rahvast püüdis puuduta, sest vägi lähtus temast ja parandas kõik. Ja siis, kui sa vaatad jällegi 18. salmis ütleb, kes oli tulnud teda kuulama ja ennast laskma parandama oma haigustest. Nüüd see järjekord ei ole juhuslik, sest et see oli juba eelmises kirjakohas, kõigepealt kuulama ja siis terveks saama. Siin on selles kirjakohas ka jällegi kõigepealt kuulma ja siis terveks saama. Me näeme, see rahva hulk oli tulnud päris suured distantsid ja päris pikad maad selleks, et kuulda Jumala sõna. Nad olid valmis pingutama, nad olid valmis vaeva nägema selleks, et kuulda Jumala sõna. Samamoodi, kui tänasel päeval inimesed tahavad terveks saada,
kui inimesed tahavad vabaks saada, inimesed tahavad lahendus Jumala käest saada, siis neil tuleb esmalt tulla kuulama Jumala sõna. Mõnes küsita, see peab tingimata siin füüsiliselt siin ruumis olema, tingimata alati mitte, aga see on selle jaoks just vajalik, et inimene peab panema seda hoiaku ja lülitama ennast sisse, et ta tahab kuulda, et ta igatseb seda ja ta soovib seda. Sest nende käitumine, see mismoodi nad tulid kohale pikkade madega, näitasid seda, et nende jaoks oli see ülimalt oluline, mida nad tahtsid kuulda. Ise ma olen ka käinud mõndas välisriikides Jumala sõna kuulamas kuskil konverentsidel ja teatud see distants ei ole mitte niivõrd määrav, aga sageli see pingutus, mis sa selle jaoks teed ja lisab sellele juurde selle elemendi, et sa oled ka palju aktiivsem ja palju innukam. Inimesed sageli, kui nagu öeldakse, on see konverents või seminar kuskil siin samas nina all, ütleme, kuskil inimene elab Tallinnas, et on siin samas Tallinnas kuskil nii-öelda mingisuguse nädala lõpus paika pandud, siis vaate vahel inimesed ei pinguta selleks, et kohale tulla. Muidugi, selles mõttes, et mõni mõtleb, kas hakkab tulema, tead siin samas kuskil on, kas midagi mõnevat on. Ja küsimus ei ole selles, kes kõneleb, et küsimus on Jumala sõnas. Jumala sõna muudab inimeste elu, kui see on hea sõnum ja kui see on üks oluline sõnum, siis see muudab inimeste elu. Ja kui inimesed pingutavad selle jaoks, et kohale tulla, siis nad saavad ka sellest osa. Ja sa märkad, ja huvitav on see, et kui nad tulid kuulama pikkade distantside kohalt, nad tulid kaua tagant innukuse, põnevusega, ootusega, siis ta ütleb, et ja need, kellel oli ühel vaimud vaevlased, said terveks ja kõik rahvast pühisse puuta, sest vägi lähtus temast ja parandas kõik. Nüüd ma ütleks seda, kes olid need kõik, kes said selles situatsioonis terveks, need olid need, kes tulid teda kuulama ja terveks saama. Ja siis tervemine tuleb neile, kes tulevad Jumala sõna kuulama. Kellel on igatsus ja soov Jumala sõna kuulda. Amen. Lähme ühe kirjakoha juurde, mis võib tunduda, kas see on just kontekstis just ilusti, aga lähme Jaanus 14:12. See räägib ühest Jaanus 14:12, ühest väga tuntud printsiibist või tõest, mida on räägitud. Ta ütleb niimoodi, Jeesus ütleb, tõesti, ma ütlen teile, et kes usub minusse, see teeb ka neid tegusid, mida mina teen ja teeb veel suuremaid, kui need on, sest mina lähen isa juurde. Nüüd, see on väga huvitav lause, teeb neid tegusid, mida mina teen. Teeb neid tegusid ja teeb ka neid tegusid, mida mina teen. Ma arvan, et Jeesus ütleb, et kui me teeme neid tegusid, mida tema teeb või tegi, siis me peaks vaatama kiiresti, mis tegusid ta tegi. Millegi pärast inimestele esmalt nagu tulevad meelde need tervenemise lood, need tervenemise imed. Nüüd on need piiblis olemas, neid ei ole väga vähe, neid on päris paras jagu. Aga selgi poolest, kui ta räägib tegudest, siis ta ei räägi üksikust sündmusest või ühte tüüpi asjadest ilmselgelt, vaid ta räägib mitmetest eri asjadest. Ja siit selles kontekstis ma olen selle teise kirjakoha juurde, Mattuse 9:35. Ja see ütleb niimoodi. See räägib sellest, millest koosnes Jeesuse teenistus. Ja see ütleb, et ja Jeesus käis läbi kõik linnad ja külad, õpetas nende koguduse kodades ja kuulutas Jumala riigi evangeeliumi ja parandas kõike tõbe ja kõike viga. Nüüd me oleme kindlasti huvitatud sellest, et inimesed võiksid terveks saada. Kõik võimalikest haigustest ja kõik võimalikest vigadustest, nagu ta siin ütleb. Nüüd selleks, et see võiks sündida, tuleb meil teha seda sama, mida Jeesus tegi. Sest Jeesus ütleb, et need, kes usuvad, peaksid tegema neid samu tegusid, mida tema tegi. Ja siin ta ütleb, et Jeesus õpetas, kuulutas ja parandas. See pole nii? Me näeme teistes kirjakohas, inimesed tulid kuulama teda ja ta rõhutas järelikult väga palju Jumala sõna kuulmist. Sest see, mis tema rääkis, see levis laiali. See, mis temast räägiti, see levis laiali. See sõna kuulmine, siis Jumala sõna kuulmine oli üks väga oluline element tema teenistuses. Jumala sõna õpetamine oli väga oluline element tema teenistuses.
Kui me tahame näha samasuguseid imesid, on meil vaja teha samasuguseid tegusid. Me ei saa oodata seda, et inimesed hakkavad lihtsalt kuskil terveks saama. Me ei saa isegi niimoodi lihtsalt teha, et kutsume inimesi kokku, lihtsalt palvetame neid eest, et Jumal teeks neid terveks. Me peame kõigepealt alustama Jumala sõna kuulutamisest, Jumala sõna õpetamisest ja siis hakkavad imed toimuma, sest Jeesus tegi niimoodi. Kas me oleme millegi poolest paremad kui tema? Ja kui me tahame saada samu tulemusi, siis meil tuleb kasutada samu meetodeid ja samu printsiipe. Ja kui me õpetame, kuulutame, siis Jumal hakkab ka tervendama meie kaudu. Kui me õpetame, kuulutame, siis Jumal hakkab ka tervendama meie kaudu. Igasuguseid haigusid ja igasuguseid tõbesid. Kui me ei õpeta ja kui me ei kuuluta, siis me ei saa oodata ka, et tervenemised ja imed hakkaksid sündima. Sest Jeesus tegi seda selles järjekorras. Me ei saa nagu öeldakse kuidagi hüpata sellest ette. Ja kui sa tead piiblit, siis on erinevad põhjused, miks seda on vaja teha. Ma annan sulle mõningad nendest täna tegelikult kätte. Ja siis Jeesus õpetas, kuulutas ja tervendas. Nüüd vaatame Jesaja 55:10. Jesaja 55:10 niimoodi. Sest otse kui vihm ja lumi tuleb taevast alla ega lähe sinna tagasi, vaid kastab maad ja teeb selle sigivaks ning kandvaks, et see annaks külvajale seemet ja sööjale leiba. Nõnda aga minu sõna, mis lähtub mu suust, see ei tule tagasi mu juurde tühjalt, vaid teeb, mis on mu meele järgi ja saadab korda, milleks ma selle lägitasin. Ja siis Jumala sõna kohta on öeldud, et Jumala sõna võrreldakse siis nagu lume ja vihmaga, mis tuleb maha ja kastab maad. See tähendab, ta teeb seda, milleks ta ei ole lägitud. Jumal oli selle paika pannud, isegi Piiblis on sellest mainitud. Et ta kastab maad. Ta ei ole nii-öelda ükskõik, et kas on lumi või vihm. Kui meil ei oleks lund või vihma, meil oleks väga jama seis tegelikult. Asjad oleks väga halvasti. Nüüd see on põhjused. Aga ta räägib seda just ja mõtleb, et Jumala sõna on samasugune. Et kui see sõna lägitatakse välja, kui see sõna lähtub Jumala suust, ehk siis Jumala sõnast tegelikult samamoodi, siis ta ei tule Jumala tagasi tühjalt, see tähendab nii-öelda põhjuseta või nii-öelda mitte midagi tegemata, vaid ta teeb, mis on Jumala meele jäänud ja saadab korda, milleks ta selle on lägitud. Tähendab seda, et kui mina räägin Jumala sõna välja, kui keegi teine räägib Jumala sõna välja ja kui sina seda kuulad, siis see Jumala sõna üleloomulikult teeb seda, mis selles sõnas on kirjutatud. Meil tuleb usus kuulata Jumala sõna. Ma räägin sellest, et need inimesed tulid kuulama Jumala sõna ja terveks saama. Ja need, kes kuulasid, olid need, kes said ka terveks. Siis järelikult, kui sina kuulad, siis sa saad terveks. Kui sa kuulad Jumala sõna, siis sa saad terveks. Jumala sõna sisaldab eneses üleloomuliku väge selleks, et sind tervendada. Tähendab, see sama sõna kuulmine annab sulle üleloomuliku tervenemise lahenduse. Sa pead usus kuulama, ei kuula lihtsalt teksti, sa ei kuula lihtsalt infot, vaid sa võtad enam sisse seda sõna ja see tervendab sind, see taastab sind. Et ta ei tulegi sama tühja, vaid ta teeb seda, milleks ta on lägitatud. Tänu Jumal selleks. Amen. Vaatame korra ühte kirja kohta, mis seda väga hästi välja toob. Õpetussõnade 4.20. See ütleb niimoodi. Mu poeg, pane tähele mu sõnu. Kindlasti tükar ka. Ütleb, ja pööra oma kõrmu kõnede poole, ära kaota neid eneselt silmist, hoia need oma südames, sest need on eluks sellele, kes need leiab ja terviseks, või nagu tekst ütleb, ravimiks kogu ta ihule. Niisiis, Jumala sõna on meile ravimiks. Kui me paneme seda tähele, kui me pöörame kõrva selle sõna poole ja ei kaota seda eneselt silmist ja hoiame seda oma südames, siis ta on meile ravimiks. Tähendab, Jumala sõna tähelepanuga kuulates
selle silmi hoides on sulle ravi. Tähendab seda, et kui sina täna kuulad seda sõna, siis see sõna läheb sinu südamesse, kui sa oled põnevuse ja ootusega ja igatsusega seda sõna kuulamas ja see taastab sind, see tervendab, see annab sulle jõu, see annab sulle tugevuse. Iga kord, kui sa kuulad ühte Jumala sõnast, ühte jutust või õpetust, siis kuula seda usu, kuula seda ootusega, et see sõna võiks teha sinus midagi, et see sõna võiks toota midagi sinus, et see sõna võiks sind taastada, tervendada, ehitada, julgustada. Samamoodi ka selle sõnaga, kui ma täna seda räägin, siis see sõna läheb sinus sisse ja kui sa oled kuskilt haige, siis see tervendab sind, see taastab sind, see ehitab sind üles, see julgustab sind, see tõstab sind üles, kõrvaldab sinust lootusetuse, kartuse, hirmu, mure. See sõna annab sulle julguse, see läheb sinu sisse ja tõstab sind üles, aga kuula seda usus, võta seda kui ravimit. Inimestest on vahest rohkem usku arstidesse, kui teil on usku Jumala sõnasse, ka isegi kristlastele mõtleb just. Ma ei saa mingil kombel öelda nende kohta, kes Jumalat ei tunne, aga isegi kristlastele. Nad käivad arsti juures, saavad oma diagnoosi teada, mis seal on siis viga või mis probleem neil on ja selles ei ole midagi valet. See ei ole midagi valet arsti juures käia. Ja saavad seda diagnoosi ja siis selle inimesed, siis nad räägivad oma sõbrannale, räägivad oma emale ja räägivad oma sugulastele, mis neil siis viga on ja mida arst ütles ja arst ütles seda ja arst ütles toda. Nüüd ma pean nii palju selliseid ravimeid võtma ja seda ei saagi päris välja ravida ja siis on selline asi ja siis on selline asi ja see on sihukene asi ja sihukene asi. Aga mida Jumal selle kohta ütles, me peaksime seda rääkima, peaksime seda ütlema, peaksime seda mõtlema, me peaksime seda oma südamesse panema, sest ta ütles, et mu poeg pane tähele minu sõnu, tähendab siis tegelikult viidates Jumala sõna, mitte niivõrd arsti sõnu, mitte seda, et arst teeb halba tööd või mitte, et arst on halb, vaid sellepärast, et Jumala sõna on see, mis sind tervendab. Arst on see, kes tegelikult aitab sinu organismi iseennast taastada. Saame aru sellest, et arstid ei tervenda, seda nimetatakse raviks. Ja läheb seda, et nad annavad inimestele siis kas ravimeid või erinevaid mõõteid kasutavad selleks, et inimese organism võiks ise kiiremini taastuda. See on väga suur, kaks erinevat meetodit täis. Tervendamine on üleloomulik, mis hakkab inimese südamesse pandud usu läbi toimuma, aga ravimine, see on loomulik. See on see, et inimesele antakse erinevad ravimeid või tehakse muid mingisugused ravi, mis iganes võimlemisi meetodeid ja iganes asju ja sellega aidatakse tema organismi taastuda. Või isegi operatsioonid, kui on mingi kasvaja, siis see eemaldatakse inimese ihust ja organism hakkab ise taastuma. See on jällegi ravi, see ei ole tervendamine. Aga kui me räägime Jumala sõnast ja me räägime sellest Jumala sõnast, mis tervendab ja taastab, see on üleloomulik. Jumala vägi tuleb inimese ihusse ja hakkab teda taastama, hakkab teda tervendama, hakkab teda vabastama. Ja see on seesama sõna, läheb inimese südamesse just sellisel viisil, kui inimene paneb seda tähele. Ja meil peab olema rohkem usku Jumala sõnasse, kui meil peaks olema usku arsti sõnasse. Sest arsti võimekus on piiratud. Ta on väga piiratud tegelikult. Nad teevad head tööd ja nad kõvasti vaeva. Inimesed on aastasadu ja isegi, no mitte päris aastatuhanded, aga aastasadu uurinud, kuidas saaks mingit konkreetset haigust ravida, õppinud seda vaeva näinud kõvasti. Ja ma usun, et see on hea ja vajalik töö, ma ei saa üldse öelda, et see on ebaoluline, sest mõnes mõttes nad teevad väga sarnast tööd nagu see, mis meie siin teeme. Aga nende meetodid on hoopis teistsugused. Aga Jumala sõna on sulle ravimiks, aga see on üleloomulik ravi. Kui sa hoiad seda oma südames, seda tähele pannes, seda kuulates, sellel silmi hoides ja see on sulle üleloomulikuks ravimiks. Tähendab seda, et kui on mingisugune haigus, kui on mingisugune tõbi, siis sa võtad selle sõna, sa loed seda, sa mõtisled seda, sa räägid seda, sa hoiad oma tähelepanu sellele pidevalt, siis see tervendab ja taastab sind. Samamoodi, nagu kui arst ütleb sulle, et võta nüüd see tablett ja need tabletid ja võta seda selle regulaarsusega igapäevaselt või mis iganes mingi tundide tagant lausa vahest, siis samamoodi me peaksime olema järjepidevalt võtma Jumala sõna, lugema Jumala sõna sellest, mis ta on öelnud sinu tervendamise kohta, sinu taastumise kohta, sa loed seda, sa mõtled seda, sa kuulad seda. See, mis ma siin praegu teen, on see, et ma külvan sinusse sõna ja see tervendab ja taastab sind, see läheb sinu südamesse, see muudab sind, see toob sulle tervendamise, see toob ime tänu Jumala. Selles sõnas on potentsiaal, et sind tervendada.
Meil tuleb see vabastuse potentsiaal oma usuga, selle oma innukuse ja põnevusega, kuidas me kuuleme Jumala sõna. Ja need printsiibid ei ole muutunud. Läheb aastaid mööda, need printsiibid ei ole ikka muutunud. Läheb veel võib-olla 10, 50, rohkem, isegi 100 aastat mööda ja kui isegi Jumalat Jeesus tagasi tulnud selleks ajaks, siis printsiibid töötavad ikka. Need samad kirjakohad ikka tervendavad, need samad printsiibid ikka tervendavad ja vabastavad inimesi. See sama inimene võib võtta jällegi see sama sõna, lugeda seda, kuulata, seda pähe panna ja see tervendab teda ikkagi, see ei muutu. Arstid ja erinevad firmad võivad avastada erinevaid ravimeid ja asju, kuidas ühte ja teist haigust ravida või asja paremaks tehagi. Aga Jumala sõna jääb samaks ja töötab kõigi haiguste puhul. See on ravimiks sinu ihule. See on ravimiks. Sa paned seda oma südamesse, kuulad seda ja see tervendab sind, see taastab sind, see ravib sind üle loomulikult. Kiitus Jumala. Ja see ei ole tühja läinud. Iga kord, kui sa kuuled Jumala sõna sellest, siis pea meeles, et see tervendab sind. See on väga oluline see usu hoiak, see ootuse hoiak. Ka nendel koosolekutel, kui me siin oleme tervendamisest rääkimas, tuleb ühe usu hoiaku ja ootusega kohale, et kuulda seda sõna, et ta sisse panna. Üks asi on tegelikult saada terveks ja teine asi on ka püsida terve. Miks me peaks kannatama isegi peavalude all? Miks me peaks kannatama nohude all? Miks me peaks kannatama isegi grippide all ja sellist tüüpi asjadel? See ei ole normaalne asi, mida Jumal eeldaks, et see peaks nii olema. Kui see täna sinu jaoks nii ei ole või allergiategi all, mis iganes. Kui see täna nii ei ole, siis sul on võimalik see sõna enda sisse panna ja on võimalik püsida nendest asjadest terve. Sest meil ei ole öeldud seda, et Jeesus ükskord ütles, et ärge tüüdake mind, täna mul kuidagi nii pea valutab ja ma olen nii kurnatud ja kuidagi mul totaalselt on toss väljas, mis te siin tüütate, räägime homme, kunagi natuke magada, kui läheb paremaks. Jeesus ei räägi sellist juttu. Sul oli Jeesus. Aga Piibel räägib sellest, et me oleme tema sarnased ja me võime sarnases kvaliteedis elada. Ja meil on ka näitel isegi siit maa peal. Kenneth Hengen suurem osa oma sellest kristlikust elust, ta oli terve. Ilma peavaudeta, isegi spetsiifiliselt tõi selle välja. Ja rääkimata ka muudest haigustest, või teatud haiguse rünnakud üksikud oli, aga ta seisis neile vastu usu läbi mistmoodi, selle sõnaga ennast toites, selle sõnaga ennast laadides, olles seda sama sõna täis ja kui seda sõna rääkis, siis see elas tema sees. Samamoodi see sõna töötab ka meie jaoks ja me võime selles elada, seda praktiseerida, seda näha toimimas ka enda jaoks. Miks me peame elama nende standardite järgi, mille järgi see maailm elab? Et haigused on lihtsalt lahutamatu ja lootud, meil ei ole nagu öeldakse erilist võimalust, et lihtsalt elame ja kuidagi üritame hakkama saada. Kui Jumal pakub meile tervenemist igasugustest haigustest. Amen? Ja siis, kui me paneme seda sõna tähele, siis see on meile ravimiks. Amen? Nüüd vaatame Johannese 1.1. Nüüd see räägib Jeesusest. See on Johannese evangeeliumi algus. Enamus me teame neid salme. See võib natukene isegi vahest kõlab, aga on kuidagi keerulisena. Aga siin on üks väga oluline mõte sees. Ütleb, alguses oli sõna ja sõna oli Jumala juures ja sõna oli Jumal. Neid esse ütleb pärast pikemalt teksti nagu. Ja sõna sai lihaks ja elas meie keskel ja nägime tema au või isast ainusündinud poja au täis armu ja tõde. Algus oli Jumala sõna ja sõna oli Jumala juures ja hiljem see sai lihaks, ehk siis see sai reaalsuseks selle läbi, et Jeesus tuli meie keskele. Et Jeesus oli elav Jumala sõna. Enam see, mis ta rääkis, oli Jumala sõna. See, mis ta elas, oli Jumala sõna. Kas pole nii? Me nägime teda teostatuna. See, mis Jumal oli öelnud tema kohta, sai reaalsuseks. See sündis. Ja nüüd, kui ta kuulutas Jumala, ta rääkis Jumala sõna. Vaatame edasi. Johannese 10.10. Võtame selle mõtte nagu enda meelde. Jeesus oli Jumala sõna. Johannese 10.10 ütleb niimoodi. Jeesus ütleb need sõnad välja. Ütleb, varas ei tule muu pärast kui varastama ja tapma ning hukkama ja hävitama. Mina olen tulnud, et neil oleks elu ja kõik ülirohkesti. Sõna sai lihaks, sõna on tulnud
et meil oleks elu ja kõike ülirohkesti. Jumala sõna on meile antud, see, mis Jeesus on rääkinud ja mis on ka varem kirja pandud, see, mida me võime lugeda, see on meile selle jaoks antud, me võiks olla elu ja kõike ülirohkesti. Meil on antud see sõna, kui me loeme sõna, siis me saame osa Jeesusest, me saame osa tema tervendavast väest, me saame osa elust, mis on kvaliteetne ja mida on rohkesti. Ja ka kaasas on ka ülikülluslik elu tegelikult. Nüüd vaatame edasi veel. Ja ta vastandab nagu selle just, et keegi on tulnud varastama, tapma ja hukkama. Selle taga ei ole Jeesus. Amen. Jeesus on selle taga, et anda meil elu ja kõik ülirohkesti. Mida Apostoli 10:38 ütleb. Apostoli 10:38. Ütleb, kuidas Jumal Jeesuse Natsaretist oli võidnud püha vaimu ja väega ja kuidas tema käis mööda maad ja tegi head ning parandas kõiki, kellele kurat oli saanud võimuse, sest Jumal oli temaga. Ma panen jällegi selle sama Johannese evangeeliumi alguse mõtte siia sisse nagu. Ma arvan, et ma ei tee seda meelevaldselt, nagu sa ütles taas. Kuidas Jumala sõna oli võitud ja on ka tänasel päeval võitud püha vaimu ja väega. Ja kuidas see käib mööda maad ja teeb head ning parandab kõiki, kellele kurat on saanud võimuse. Kui sõna kuulutatakse, siis see käib ringi ja see toob paranemise, see toob tervenemise, see toob vabanemise neile, keda kurat on rõhumas. Kui sõna saab välja räägitud, siis see toob vabanemise, sest et sõna teeb seda, milleks ta on lägitud. Kui sõna saab välja räägitud, siis see toob inimestele elu ja kõiki seda ülirohkesti. Kui sõna saab välja räägitud, see toob inimestele vabanemise, see toob inimestele ahelatest välja tulemise, et kuradi võimusest tulevad inimesed välja ja saavad terveks. See sõna kannab enesest seda potentsiaali. See sõna sisaldab enesest seda, ta ei lähe Jumala juurde taas tühjalt, vaid see tervendab, see taastab. Sellepärast on meil vaja seda sõna kuulda, meil on seda sõna vaja enda sisse panna, meil on seda sõna vaja uurida, meil on vaja seda sõna lugeda, meil on vaja seda sõna enda ellu panna jätkuvalt ja jätkuvalt. See on see, mis annab meile tervenemise, see on see, mis annab meile lahenduse, see on see, mis muudab inimeste elu, see on see, mis toob inimestele lahendust. Tänu Jumala. See on see sõna ja kui Jeesus seda rääkis, siis need imed tulid. Kui ta kuulutas seda sõna, siis need imed tulid, nagu ta alguses tegi. Ta õpetas, kuulutas ja tervendas. Samamoodi, kui meie õpetame, kuulutame ja tervendada, siis hakkavad tulema imed ja tunnustähed. Me ei saa oodata imed ja tunnustähti lihtsalt, et tulevad kohe, et me palume, siis tulevad, vaid kõigepealt me peame kuulutama Jumala sõna ja valve on oluline vajalik ja siis hakkavad imed ja tunnustähed tulema. Jeesus samamoodi käis mööda maad ja tervendas ja parandas, aga me näeme, kuidas ta seda tegi, ta kuulutas Jumala sõna, ta õpetas Jumala sõna, kuulutas Jumala sõna ja tervendas, see oli see järjekord, kuidas ta seda tegigi. Amen. Niisiis, seesama sõna annab enesest potentsiaali, et anda sulle elu, et siin tuleb sind vabastada, sind parandada ja parandas kõiki, kas sa märkad? Kõiki, kellele kurat oli saanud võimuse. Amen. See kuulub kõigile. Nii. Vaatame Mattuse 8:17. Ta räägib Jeesusest. Jeesus on siin just tervendanud inimesi ja nüüd öeldakse selle nagu lõpetuseks, et läheks täide, mis on öeldud. Jällegi, mis on Jumala sõnas kirjas, kas pole nii? Mis on öeldud prohvet Jesaja kaudu. Tema võttis enese peale meie haigused ja kandis meie tõved. Nii saavad inimesed terveks, mis pärast, sellepärast, et sõna peab saama reaalsuseks. Sõna peab saama reaalsuseks. Seesama sõna, mis sai kuulutud, see sõna, mis sai õpetatud, see peab saama nüüd reaalsuseks, sest Jumal ei saada oma sõna tühjalt tagasi. Alati, kui me kellelegi räägime Jumala sõnad, me peame olema usku sellesse sõnasse, et see tervendab, see taastab, see päästab, see muudab inimeste elusid. Et me ei räägi lihtsalt niisama juttu, see ei ole lihtsalt meie arvamuse avaldus, see ei ole lihtsalt meie, ma ei tea, inimeste usku pööramine, nagu inimesed nimetab vahest, vaid see on see, me räägime usust sõna ja me teame, et see toodab seda, milleks see on välja räägitud, see toob inimestele pääste, see toob inimestele tervenemise.
Kui nad sel hetkel kohe seda ei vastu ei võta, siis see sellegi poest võime seda uskus välja rääkida. Jumal kasutab seda, see sõna, nagu öeldakse, jääb selle inimese jaoks kättesaadavaks. Kogu aeg see sõna on välja räägitatud ja ta ei lähe Jumal võime tühjalt, kui ta on teinud selle, mis läks räägitud on. Kui meil on usus selle välja ütlema, ta teeb seda. Kui ma olen usus selle välja rääkinud, selle sõna, et Jumal tervendab, siis see sõna jääb selle inimesega. Siis kui mina kavatsen seda usku, siis nii kaua, kui mina seda usus kannan, siis sõna jääb selle inimesega. Kui see päeva see inimene otsustab ka seda uskuda ja ta saab selle. Kas mina täna seda sõna olen välja rääkinud, siis ma ei ole lihtsalt õhku rääkinud, ma ei ole lihtsalt oma aega raisanud, vaid ma olen külvanud ühe sõna usus sinu sisse ja sina võid sellest kinni haarata, see toob sulle tervenemise, toob sulle vabanemise, toob sulle elu muutuse. Kiitus Jumalale. Ja siis Jeesus ütles, et tema võttis enese peale meie haigused ja kandis meie tõved. Seesama fraas sisaldab seda sama sinu jaoks. Kui sina loed tõepoolest, ta võttis enese peale minu haigused ja kandis minu tõved, see tähendab seesama sõna kannab eneses jõudu, et tõved ja haigused võivad siit lahkuvad sinu ihust. Amen, täna Jumal, sa kuuled seda sõna, see läheb sinu sisse ja tõved ja haigused peavad lahkuma, sest et see Jumala sõna on selleks lägitatud, et ta teeb seda, milleks ta on lägitatud. Täna Jumal, mitte tühjalt, mitte nii sama lihtsalt, vaid see tervendab, see vabastab. Ja Jumal selle paika pannud, ja tema on ütelnud nii, järelikult see sünnib sulle. Amen. Kiitus Jumal. Teine Moosese 15:26. Teine Moosese 15:26. See ütleb niimoodi. Ütleb, kui sa tõesti kuulad Jehova Jumala häält ja teed, mis õige on tema silmis, paned tähele tema käske ja täidad kõiki tema korraldusi, siis ma ei pane, kui korrektsemaks tõlkida tegelikult, siis ma ei lase su peale ainustki neist tõvedest, mis ma panin egiptlaste peale, sest mina on Jehova su ravija. Nüüd ma toon seda natuke teise konteksti. Kui sa tõesti kuulad Jumala sõna ja paned tähele tema häält ja teed, mis õige on tema silmis ja paned tähele tema sõna, siis Jumal ei lase sinu peale haiguse tulla, vaid tema on sinu ravija. Kuulates Jumala sõna, selle kuuletudes Jumal on sinu ravija. Jumala sõna kuulamine eesmärgiga selle järgi teha mõjub sulle otse kui ravim. Tänu Jumala. Amen. See tegelikult see sama printsiip, mis jooksis läbi sealt õpetussõnadest. Sa kuulad seda Jumala sõna ja see ravib, see tervendab sind, see taastab sind. Kiitus Jumala. Nüüd läheme ühe kirja kohe juurde Rooma kirjas, roomlaste 4:17. Paljud kirjakohad on minu sellist, mida ma kindlasti hiljem nagu haksendan detailsemalt veel lahti. Ma praegu annan oma järjest enda siia ritta. Roomlaste 4:17 ütleb. Nagu on kirjutatud. See on väga oluline fraas selle juures. Nagu on kirjutatud. Ma olen sind pannud paljude rahvaste isaks. Selle Jumala ees, keda ta uskus ja kes teeb elavaks surnud ja kutsub esile olematuid asju otse kui olema. Tema uskus üle lootuses, et ta saab paljude rahvaste isaks vastavalt sõnale. Nõnda peab olema sinu sugu. Ta on näinud usus nõdraks tähele pannes oma ihu, mis oli elatanud. Oli ta ju umbes 100 aastane ja Saara lapsekoda oli surnud. Ent Jumala tõotusest ta ei mõelnud uskmatusest kaksipidi, vaid sai vägevaks usus, andes Jumala austust ja olles täiesti julge selles, et Jumal on vägev tegema, mis ta on tõotanud. Nüüd see sama fraas vastavalt Jumala sõnale või see, mis Jumal on öelnud või Jumal on tõotanud, see jookseb siin tekstis tegelikult mitu korda läbi. Ja siin on nagu kaks asja kõrvuti. Jumal on ütelnud, et sa saad, et ma olen sind pannud paljude rahvaste isaks. Jumal ütles Abrahamile selle sõna. Ma olen pannud sind paljude rahvaste isaks. Nüüd teise külje pealt oli tema kõrval tema vana ihu, tema naine, kelle lapsekoda oli surnud. Ja
Ja nüüd on jällegi teise külje pealt Jumala sõna, mis oli ütelnud vastupidis. Ja nüüd siin oli nagu kaks asja. Kas Jumala sõna või see, mis ta näeb ja see, mis ta tunneb, mida olukorrad räägib. Need kaks tükki olid kogu aeg kõrvuti temades. Ja nüüd ta ütleb väga selgelt. Ja ta ei läinud usus nõdraks. Ta ei läinud usus nõrgaks ehk siis. Tähele pannes, nähes siis oma ihu, oli ta umbes 100-aastane ja Tsaari lapsekod oli surnud. Ent Jumala tõotuses ta ei mõelnud uskmatuses kaksipidi, ehk ta ei kahelnud selles Jumala tõotuses, vaid sai vägevaks usus, andes Jumala austust ja olles täiesti julge, et Jumal on vägev tegema, mis ta on tõotanud. Tähendab seda, et Jumal on ütelnud oma sõna välja, siis ma otsustan, küll ma näen neid olukordi, ma näen küll neid situatsioone, ma näen küll seda haigust, ma näen küll seda probleemi, ma näen küll neid tunnetavaid neid valusid, aga sellegi poolest ma otsustan tähele panna seda, mida Jumal on ütelnud. Ja ma otsustan sellele oma silmad suunata ja anda Jumalale selle eest austust, et tema sõna on vägev, tema on vägev tegema seda, mida ta on tõotanud. Samamoodi, et kui ta läkitas mulle oma sõna, siis ta ütles, et ta parandas nad ja päästis nad nende hukatuse aukudest. Samamoodi, mida Jumal saatis meile oma sõna ja kui mina panen seda sõna tähele, kui mina otsustan oma silmad pöörata haiguse või häda või valu pealt Jumala sõna peale, siis see sõna saab reaalsuseks. Kui ma jään kahtlema ja kõhklema selle haiguse ja Jumala sõna vahel, ei tea, kumb see nüüd õige võib olla. Mul ikka on ju haigus ja mul ikka on paha, okei, aga Jumala sõna ütleb nii, aga ma otsustan jääda selle juurde, mida Jumala sõna ütleb. Otsustan selle üle mõelda ja selle eest Jumala tänada ja see Jumal on vägev tegemist, mis ta on tõotanud ja sellele mehele sündis see, mida Jumal oli talle tõotanud, sellepärast, et ta jäi sõna juurde, mitte oma probleemi juurde. Ja kujuta ette, nüüd see ime ei olnud tavaline ja see sündis vastavalt sellele loole selle mehe usu läbi. Naisele loodi uus nii-öelda ema-üsa, nii-öelda uus emakast üle sisse pannud. Kogu tema nii-öelda õigustuseks väga kapitaalne ime. See on loov ime. Ja tema usu läbi sündis see. Ta uskus, mida Jumala sõna ütleb ja tänas Jumal sellest, et Jumal lõi uue organi selle naise sisse. Amen. Ja see viitab ka sellele, et tema oli vana järelikult, seal oli ka vaja midagi korda seada. Ja Jumal tegi midagi üle loomulikult tema juures. Ja me näeme hiljem, et sai mitmeid lapsed pärast saadis, kui isad on sündis. Aga ta räägib sellest, et Jumala sõnas on nii tohutu potentsiaal, kas või isegi uusi organid panna inimese sisse. Ja see toimib inimeste usu läbi, see, et inimesed otsustavad uskuda, et see sõna on vägev tegema seda, mida sõnas on tõotatud. See on see sama asi, kus me peame tegema selle valiku. Ma otsustan tähele panna Jumala sõna, mitte haigusi, mitte valusi, mitte seda, mida arstid ütlesid. Ütles, ma eiran kõike seda, mis arstid ütlesid, ei sa ei pea seda eirama, aga sa pead oma tähelepanu suunama sellele, mida Jumala sõna on ütelnud. Ja selle eest täname Jumal, mitte kogu aeg rääkima seda, mida arst ütles ja mida olukord rääkis ja mida palud räägivad, vaid räägi seda, mida Jumal on ütelnud selle asja kohta. Pane seda tähele, kuula seda, pane seda enda südamesse ja varem või hiljem see saab sinu jaoks reaalsuseks. Varem või hiljem, sest et me näeme, et see sündis. Ja huvitav on see, kui sa hakkad uurima seda tegelikult, siis kui Abraham tegi selle selge otsuse, et otsustab uskuda, siis asjad otsustab üsna kiiresti. Ennem seda, kui ta oli kahe vahele kõhklemas ja kuidagi segaduses, asjad venisid ja midagi nagu ei juhtunud ja midagi ei toimunud ja midagi ei muutunud. Ta pani vaimulikult, nagu öeldakse, jala maha ja otsustas, ma kavatsen uskuda nüüd Jumalat. Ma kavatsen kinni haarata sellest, siis see sai reaalsuseks. See sai reaalsuseks. Siis kui sina võtad kinni Jumala sõnast, ütled, et see töötab, see toimib minu jaoks. Võtad nendest samadest lihtsatest printsiipidest, nendest tuntud kirjakohtadest ja võtad neid ette ja võtad neid nagu otse kui ravimid ja paned neid oma südamesse. Korduvalt, igal päeval, kuulad, loed, paned tähele seda ja paned seda enda sisse. See tervendab sind, see taastab sind, see tervendab sind, see taastab sind ja tõstab sind üles ja sul tuleb julgus, sul tuleb kindlus ja sa näed, kuidas see tervendamine saab sinu jaoks reaalsuseks.
kurat peab ära astuma, kuradi sinused peavad lahkuma, haigused peavad lahkuma, sest et see sõna kannab eneses väge, et sind tervendada, see sõna kannab eneses tugevust, et sind taastada, kas või uusi organid sinu sisse panna, kui vaja kas või on. See, mis arst on ütelnud, tema ütles seda loomulikul tasemel, see, mis Jumal on ütelnud, see on öeldud üleloomulikul tasemel ja see on üle selle, sest Jumal on alguses loonud taeva ja maa oma sõnaga ja tema ütles ja sai. Arst ei saa midagi oma sõnaga luua, tema lihtsalt ütleb, et ravim ja see aitab sinu organismi, aga nüüd Jumal ütles midagi ja see sõna kannab eneses ja kuidas kuuled seda sõna tänasel päeval täpselt samamoodi, selles sõnas on vägi, et luua sinu ihus midagi. Et luua midagi sinu ihus, taastada sinu ihus midagi. Sa paned seda sõna enda sisse ja kiitus Jumalale ja see tervenemine, seeme on külvatud ja see saab reaalsuseks. See sõna on otse kui seeme, mis saab reaalsuseks. See, mis on öeldud, see saab reaalsuseks. Sa võid seda uskuda, sa võid sellest kinni haarata ja tänada Jumalat, et see on tõesti tõde, jah ja aamen. Kiitus Jumalale. Aamen. Kiitus Jumalale. Tõuseme üles siin samas. Kiitus Jumalale. Halleluja. Ma lihtsalt tahan, et me tänaksime Jumalat tema sõna eest. Tema sõna eest, mis on vägev. Mis on läkitatud ja teeb seda, milleks ta on läkitatud. Et ta tervendab, taastab, vabastab. Halleluja. Isa, ma tänan sind, et sina oled see, kes on läkitatud oma sõna. Ja see tervendab, see taastab. Tänu sulle isa. Kiitus sulle isa. Anname sulle austuse selle sõna ees. Ja see sõna toimib täpselt samamoodi, nagu toimistas siis, kui Jeesus, sina käisid maa peal ringi ja kuulutasid seda sõna. Ja sa rääkisid seda sõna ja kuulutasid seda sõna inimestele, siis see tervendas neid inimesi, kes tulid siin kuulama, kes haarasid sellest kinni. Samamoodi, nagu sa lasid öelda Saalomoni lõpetussõnades, et kui me paneme sinu sõna tähele, kui me kuulame sinu sõna, siis see on meile ravimiks, see on meile tervenemiseks. Et see läheb meie südamesse, see muudab meid, see tervendab ja taastab meid. Seepärast me võime usust täna samamoodi sellest kinni haarata ja öelda, kui oleme täna seda sõna kuulnud. See on otse kui ravim läinud meie südamesse ja taastab ja tervendab meid ja see ei lähe tühjaks tagasi, vaid